Machoge baria bamanyekanete buna professionals nigo barorokane komochia ekiama keria kia UDA ande mono ase okonyara koarigania emeroberio y'emesangererekano ao ande mono ase ebunge ya Bomachoge barabwo batari komoarigania omobunge bw'ensemo eyio Obadia Barongo koreng'ana nabamenyi abwo abwo boigo bare abamanyi be chinsemo ao gose professionals bakoragwa noyo okabeire omo MCA William Atati nigo bono babeire bakomochia ande mono omochifu bw'Ipana boigo ore omobunge o South Mugirango Silvanus Osoro Ase okobwatanana nabarai bande ba Yudea na goikerana ensemo y'omochoge barabwo batari komoarigania ase omoyega ande mono ase omochango bakogokorekana ensemo eyio, ase ogoteba buna nigo Yudea egendererete gokora emesangererekano yabo ase okonyara kobwata egesiko gati y'ababwatani batari korwa ase ekiama ekio. Nigo chingaki chibanyarire goichana engaki omochango obete kogokorekana ase ensemo eyio. Atamwariganetie omobunge bw'orogongo, eng'ana oire bakogikeria, nigo chingaki banyarire koboria osoro kwene ki ngwesokia ere na gosaba okwabera gochia ase abamochoge, ekero keria batebire buna goika banyare kobwaterana ase omokonyara goikerania amagenderero buna tokomanyigwa. We welcome emechango yonsi ego support eri ase toruete abamachoge but omochango oyo orosetigwe igo orosetigwe with an idea or something so that area MP yaito ebe humiliated. Ta tachigetwe gocha omochango under normal arrangements eh, when you visit any MP's area lasima omo notify na atacha nabo okomotebia ninche inche bwoe omochango so whether the MP attends or not lakini nabo okonyora nare aware ng'a abageni mbache bache bwone. Honourable Osoro did not take an, an iota to invite Honourable Barongo to attend this particular fundraiser. So aba abanto baminto buna abamachoge nabo togechiri ng'a iga achete ko humiliate omobunge oito twachorete because intwe nabamachoge, our area MP nomomachoge. Ekero barongo agokunu na abamachoge mogokuna. Igo ntagete koba very categorical ng'a abamachoge tiga basikwe, naende onye kobwate ebirengererio biao biokoboria ekerogo gia kisiasa kiobogavana bwa 2027, tiga go exclude abamachoge, tiga gotumia abamura baito korwania abarai baito tochorete, it's wrong. Baria bakorwa amarube buna oyominto atiekire gokwana, karue amarube ne procedure eria ere anchored ase ekatiba, tiga gocha kienyeji morwe amarube ase eng'encho motagete go score politically. Egwererete omogambi Osoro asabe amaabera, ase engencho ng'a gatagete obogabana bwa Kisii, omomachoge gatamoete takogamba. Igo nasabire abamachoge baminto bonsi more aa, tosapotie omoisimigwa oito baronge ase agokunwa, naintwe totenene kitete tokane ng'a abamachoge mbaimogete mambia bagaaka chikura, tosapotie omoisimigwa ominto.